Sí, hermanos, muy buenos días. Vamos a comenzar también con el culto y vamos a alabar al Señor también con los himnos y vamos a cantar el himno 108. Himno 108. Hacia el Calvario, mi Salvador, una mañana triste subió, y amarga muerte llena de horror, sobre una cruz él por mí sufrió. Oh, qué divino, oh, qué precioso, miro su cuerpo sangrando por mí, y hoy canto alegre, vivo gozoso, desde ese día que en él creí. Padre, perdona, ten compasión. Ellos no saben que hacen muy mal. Yo doy por todos mi corazón para que tengan paz celestial. Oh, qué divino, oh, qué precioso, miro su cuerpo sangrando por mí, y hoy canto alegre, vivo gozoso, desde ese día que en él creí. Oh, cuánto le amo, mi amigo fiel. Servirle quiero y honrarle más. Mi vida toda es solo de él. Gloria a su nombre, siempre jamás. Oh, qué divino, oh, qué precioso. Miro su cuerpo sangrando por mí, y hoy canto alegre, vivo gozoso, desde ese día que en él creí. Amén. Verdaderamente, a partir del tiempo que nosotros conocimos este evangelio, nuestro corazón también puede vivir en paz, con esperanza. Amén. Y verdaderamente también nuestro corazón puede avanzar tranquilamente. Ya no hay peso, ¿no es cierto? Porque la obra es de Jesucristo, ya no es nuestra obra. Entonces, Él toda obra hará. Amén. Sí, hermanos, vamos a cantar otro himno, el himno 195. Himno 195. Ven, amigo, al dulce Jesús, y feliz para siempre serás. Pues si tú le buscares con fe, al divino Señor hallarás. Ven a Él, ven a Él, que te espera tu buen Salvador. Ven a Él, ven a Él, que te espera tu buen Salvador. Si cual hijo que necio pecó, vas buscando a sus pies compasión, tierno amigo en Jesús hallarás, y tendrás en sus brazos perdón. Ven a Él, ven a Él, que te espera tu buen Salvador. Ven a Él, ven a Él, que te espera tu buen Salvador. Ovejuela, regresa al redil, al amparo de Cristo el Señor, y en los hombros llevada serás por tan dulce y amante pastor. Ven a Él, ven a Él, que te espera tu buen Salvador. Ven a Él, ven a Él, que te espera tu buen Salvador. Amén. Sí, verdaderamente, Jesucristo está con los brazos abiertos cada día, cada domingo, para darnos el consuelo, para darnos esperanza en el corazón. Amén. Sí, y realmente muchos en el corazón menosprecian, ¿no?, la palabra, menosprecian la guía también de la iglesia. Pero realmente, nuestra vida puede ser guiada solamente por la palabra, a través de los siervos, a través de la iglesia. Vamos a cantar otro himno, el himno 468. Himno 468. Hallé un buen amigo, mi amado Salvador, contaré lo que él ha hecho para mí. Hallándome perdido e indigno pecador, me salvó y hoy me guarda para sí. Me salva del pecado, me guarda de Satán, promete estar conmigo hasta el fin. Él consuela en la tristeza, me quita todo afán. Grandes cosas Cristo ha hecho para mí. Jesús jamás me falta, jamás me dejará. Es mi fuerte y poderoso protector. Del mal yo me separo y de la vanidad, para consagrar mi vida al Señor. Si el mundo me persigue, si sufro tentación, confiando en Cristo puedo resistir. La victoria me asegura y elevo mi canción. Grandes cosas Cristo ha hecho para mí. Yo sé que Jesucristo muy pronto volverá, y entre tanto me prepara un hogar. En la casa de mi Padre, mansión de luz y paz, do el creyente fiel en él ha de morar. Y cuando esté en la gloria, ningún pesar tendré, contemplaré su rostro siempre allí. Con los santos redimidos, gozoso cantaré, Grandes cosas Cristo ha hecho para mí. Amén. ¿Para cuántos de nosotros Jesucristo hizo grandes cosas en nuestra vida? Lo primero en mi vida que hizo Jesucristo fue quitarme la maldición del pecado. Y hoy por hoy, gracias a Dios también, yo puedo agradecer a Dios porque Él siempre tiene mucho cuidado de mi vida también. Y yo sé que de cada uno de ustedes también. Amén. Sí. Vamos a cantar otro himno, el himno 474. Himno 474. He decidido seguir a Cristo. He decidido seguir a Cristo. He decidido seguir a Cristo. No vuelvo atrás, no vuelvo atrás. El Rey de Gloria me ha transformado. El Rey de Gloria me ha transformado. El Rey de Gloria me ha transformado. No vuelvo atrás, no vuelvo atrás. La vida vieja ya he dejado. La vida vieja ya he dejado. La vida vieja ya he dejado. No vuelvo atrás, no vuelvo atrás. Amén. Realmente, a cada uno de nosotros solamente nos queda seguir el camino del Señor. Amén. No hay otro camino que pueda a nosotros también darnos esperanza. Amén. Sí. Luego de este himno vamos a invitar también al presentador, hermano Rodrigo. Vamos a cantar el himno 203. Himno 203. Alguien está a mi puerta, paciente quiere entrar, quiere morar en mi alma, todo mi ser salvar. La voz de Cristo oigo, abro mi puerta hoy. No quiero que te alejes, entra en mi corazón. De mis pecados tan negros, ¿quién me libertará? El que se encuentra a mi puerta, solo me salvará. La voz de Cristo oigo, abro mi puerta hoy. No quiero que te alejes, entra en corazón. Mi corazón yo te abro, entra, oh Salvador, mora en mi ser para siempre, sé tú mi Rey, Señor. La voz de Cristo oigo, abro mi puerta hoy. No quiero que te alejes, entra en mi corazón. Amén. Buenos días, hermanos. Buenos días, hermanas. Queremos agradecer a los hermanos por la participación, gracias a Dios. Todos hemos llegado muy bien aquí a la iglesia y juntos vamos a escuchar la palabra. Amén, hermanos. También vamos a saludar a los hermanos que están conectados a través de Jerusalén Radio en Bolivia, donde nos están escuchando desde diferentes partes de Bolivia. Y también a los hermanos que están justamente ahora, ¿no?, siguiendo la transmisión a través de las redes sociales. Les invitamos a que participen aquí en la iglesia. Esta mañana voy a invitar al hermano René Calle, por favor, quien va a orar por el servicio dominical. Adelante, hermano. Buenos días, hermanos. Oremos al Señor. Dios Padre, Señor, agradecidos una vez más porque nos brinda, nos regala este día, nos regala su gracia, su misericordia, Señor. Y dentro de la iglesia podemos entender está el resguardo, la protección, la guía y dirección, Señor. En este día nos permita su siervo, su palabra, Señor, para nutrir el corazón, para difundir el evangelio, Señor, y para también despertar en cada uno de nosotros, Señor, su voluntad. Solo por su palabra, Señor, pueden funcionar todas las cosas, sabemos bien. Y así, Dios, el poder de su palabra pueda actuar en cada uno personalmente, Señor, y así su voluntad pueda manifestarse cada día, Señor. Se avecinan muchos eventos, Señor, actividades, y usted pueda respaldar con su santa presencia, Señor. Así rogamos y encomendamos este culto y damos gracias orando en el santo nombre de su Hijo amado, Señor Jesucristo. Amén. ¿Cómo están, hermanos, esta mañana? ¿Frío? Sí, hace un poco de frío, ¿no? Sí, hermanos, por eso, hermanos, les invito aquí a pasar adelante. Juntos vamos a calentarnos más. Aquí hay varios asientos disponibles, ¿sí? Los hermanos que están en la parte de atrás pueden pasar aquí adelante. También vamos a, por favor, apagar nuestros celulares o ponerlos en modo silencio, ¿sí? Esto para no causar interrupción durante la prédica. Entre los hermanos, esta mañana, ¿quién desea compartir su testimonio, glorificar el nombre de Dios? Quien desea compartir su testimonio puede pasar libremente. Adelante, hermano. Buenos días, hermanos. Buenos días, hermanas. Yo soy el hermano Ricardo y estoy agradecido a Dios como está trabajando en mi vida, ¿no? Por la gracia de Dios, me han nombrado guía de la zona 22 y de verdad yo estoy agradecido a Dios como me permite en este cargo, ¿no? Aunque yo, de verdad, yo con este cargo yo siento que Dios me está cobijando más, ¿no? Me pone más estar más cerca de la iglesia, más cerca de Dios, ¿no? Y de verdad siento que Dios tiene interés en mi vida porque me está guardando de alguna forma, ¿no? Yo, la verdad, yo he recibido la salvación en el 2007 y ya mucho tiempo, ¿no? Y yo también Estando aquí en la iglesia, vivía ligeramente también, o sea, sin responsabilidad, solamente, incluso ya me estaba acostumbrando solamente a venir solamente domingos, pero Dios tiene misericordia en mi vida, ¿no? Y siento que me ha dado también nuevas fuerzas para asistir a la iglesia, para escuchar la palabra, y ha surgido en mí también interés de escuchar al siervo, ¿no? Cómo él está compartiendo y la palabra que comparte a mí, a mi vida me da fuerza, me da esperanza, me da alegría y de verdad que soy muy feliz de esa parte, ¿no? Y ahora con esto también me da un poco de peso también, ¿no? Porque yo vivo en, ¿qué es esta zona? No, en Santa Rosa Grande vivo, pero me han dado para ser guía en la zona de Pampahasi y todo lo que compone Villa Salomé y todo eso, ¿no? Entonces, yo para mí, yo me hubiera gustado quedarme en mi zona, ¿no? Y hacer las reuniones en mi casa, pero yo no tengo casa en Pampahasi, ¿no? Entonces, para mí es un poco difícil. Y la primera reunión que hemos tenido este viernes pasado, aunque a los miembros les he dicho, ¿no? Somos como unos cuatro miembros así activos. Y gracias al hermano también, el domingo pasado le dije que tenemos esta reunión, que soy el nuevo guía y quisiera que si podemos hacer en su domicilio, le dije al hermano. Y él también, bueno, al principio ha aceptado, pero tampoco yo no conozco Pampahasi, ¿no? No conozco y para mí es una ciudad nueva, primera vez que voy. Y de verdad, así quedando, ¿no? Que el día viernes vamos a hacer en su domicilio, pero ya pasando los días, ya acercándose por el día de la reunión, yo quería confirmar, ¿no? Y llamo a su celular y no me contesta, ¿no? Está apagado. Y yo he dicho, ¿qué ha pasado? Ya, al día siguiente voy a llamar y también le llamo y sonaba, pero nadie me contestaba, o otro número me han dado, me he equivocado, todo tipo de pensamientos me surgían. Y después al último no contestaba, sonaba y después estaba a modo en espera, así. Entonces yo he dicho, ay, no. Y también a la hermana Lucía, que ella también es de la zona, le decía, ¿no? Le insinuaba para que se realice la reunión en su casa. Le insinuaba, le decía que el hermano no me contesta, así no responde y quería para confirmar y me dice que ahora tampoco no podemos hacer en mi casa, y así, ¿no? Entonces, yo decía, ahora, ¿qué hago? ¿Qué hago? Y no, pues ya, yo he dicho, bueno, también la iglesia me ha enseñado a avanzar, ¿no? Avanzar, y he dicho, ya, si no, por último, un restaurante, entramos y ahí compartimos, y decía. Pero avanzar, ¿no? Avanzar y también yo le decía a la hermana, ¿no? Bueno, si fracasamos, no hay problema, ¿no? Porque en la iglesia el pastor también hace los eventos para fracasar. Entonces, si nosotros fracasamos, si yo fracaso, no hay reunión, no nos reunimos, no hay nada, entonces no hay problema, le decía. Y sí, avanzaremos, me decía. Entonces, al grupo que he creado mandaba la dirección donde habíamos coordinado con el hermano. Y así, ¿no? Así yo ya, ese día, el día viernes también, en mi trabajo surgían problemas y yo, ¿por qué? ¿Por qué salen tantos problemas? Pero apoyándome en la iglesia que siempre me dicen, ¿no? Todos los problemas que surjan, Dios va a trabajar. No tengo que esforzarme yo, no tengo que procurar yo, sino dejar que Dios trabaje. Y así, ¿no? Así yo ya dejaba ya. Si fracaso, no hay problema. Entonces, así también se solucionaba los problemas en mi trabajo. Una nota, teníamos un plazo el día, este viernes era el último plazo, y yo también he cometido el error de, yo he hecho la nota y he puesto, solicitando plazo 10 en literal y en numeral 15. También eso ha sido mi error y me han hecho llamar y la MAE tenía que firmar y yo estaba así triste y me han hecho llamar, he corregido, pensé que me iban a llamar la atención, pero milagrosamente todos mis jefes lo han firmado su visto bueno y la MAE también me ha dicho: "¿Tú eres Ricardo Monroy?". "Sí, licenciada". "Ah, tú eres el que aprueba mis permisos", me dice. Y se ríe, ¿no? Y yo le digo: "No, no, licenciada, no apruebo, solo recepciono". Y así me lo ha firmado y no ha habido ningún problema, no me han llamado la atención, todo lo que me imaginaba yo, hasta llamada de atención escrita esperaba. Pero gracias a Dios se ha solucionado, ese día he salido de mi trabajo, hemos ido ya con mi esposa, me he encontrado y en dirección al domicilio del hermano. Aunque al principio no llegábamos, ¿no? No buscábamos, encontrábamos y era difícil, pero gracias a Dios hemos podido llegar y nos hemos podido reunir, aunque solamente el hermano, mi esposa y yo estábamos, pero de verdad me daba a mí una alegría única, ¿no? Compartiendo la palabra, alabando a nuestro Dios. Y de verdad que yo estoy muy agradecido a Dios porque me permite todas estas situaciones y también veo la obra de Dios, ¿no? Veo la obra de Dios y también veo que Pampahasi es una zona muy, muy, muy grande y donde muchos, muchos necesitan el evangelio, que conozcan, ¿no? Que reciban la salvación. Y de verdad, yo estoy agradecido al hermano, estoy agradecido a la iglesia, estoy agradecido al siervo, ¿no? Y todo lo que compone. De verdad, quiero leer un versículo, Génesis, aunque no sé si me he pasado tiempo. Génesis 33, el versículo 1, el 17 mejor. Génesis 33, 17. Y Jacob fue a Sucot y edificó allí casa para sí e hizo cabaña para su ganado. Por tanto, llamó el nombre de aquel lugar Sucot. Y también por la gracia de Dios, también ayer el pastor ha visitado a mi hogar, ¿no? El matrimonio del pastor Andrés ha llegado a mi casa y de verdad, compartir con el siervo me da alegría. El siervo llegando a mi casa me da mucha alegría porque de alguna forma siento que estoy entregando un poquito de lo que yo he recibido. Cuando yo estaba como misionero temporal allá en Corea, yo he recibido bastante, he recibido mucha bendición, he recibido mucho amor de los hermanos de Corea. Y me sentía no merecedor, pero me ofrecían mucho y me ofrecían también mucha comida. De verdad, yo he engordado allá en Corea porque comíamos también cada vez pollo picante, les gusta a los coreanos eso, y también la pizza, y de verdad, hasta estando allá yo en Corea, he recibido mucho, mucho amor por parte de los hermanos. He recibido tanto que me siento como si yo debo algo. Entonces, la visita del pastor, yo también quería recibirlo bien y quería por lo menos un poquito dar lo que yo he recibido, ¿no? Aunque yo allá en Corea he hecho renegar también bastante, ¿no? Porque era joven, ¿no? Y muchas veces yo no quería hacer las cosas, pero ellos también, los hermanos, me aguantaban y también me soportaban. porque a veces yo me portaba rebelde, no quería. Por ejemplo, en invierno nosotros vivíamos en una iglesia, y es una iglesia grande en Incheon, y allí, por ejemplo, los jóvenes separaban la basura, ¿no? Separaban de papel, orgánico, vidrio, metal, así. Y en invierno era fuerte el frío y teníamos que ir y yo me rebelaba: "No, no quiero ir, no". Y me decían los jóvenes también: "Vamos, vamos". Me insistían, ¿no? El misionero vivía también con el Doksu y a él le he hecho renegar bastante, ¿no? Y así, hermanos, realmente en la iglesia yo me siento muy alegre conviviendo con los hermanos, estando aquí juntos, reuniéndonos. De verdad estoy muy feliz y también compartiendo ahora con la zona, ¿no? Podemos unir más nuestro corazón. Yo al hermano que nos ha recibido, he conocido un poco más también de él, ¿no? De su corazón. Y de verdad todo eso a mí me causa alegría y felicidad. Y estoy muy agradecido a Dios. Eso quería compartir. Muchas gracias, hermanos. Sí, muchas gracias, hermano. ¿Alguien más? Hay un 5 minutos de tiempo. Quien desea puede pasar a compartir su testimonio. Una vez más, voy a invitar, sí, a los hermanos a pasar aquí adelante espacio. También vamos a evitar, sí, sentarnos en la parte del pasillo, por favor. Tratemos de ingresar al fondo. Adelante. Buenos días, hermanos, hermanas. Escuchando al hermano Ricardo también me hacía contentar, ¿no?, en mi corazón, porque él, tanto el hermano Henry, eran parte de la célula de Villa Fátima, donde estaba yo, hasta la anterior semana, ¿no?, de este viernes. Y realmente Dios tanto ama a nuestra alma, a nuestra vida, que creo que a través de que se ha levantado nuevos guías de célula, de reuniones zonales, Dios quiere trabajar, ¿no? Quiere avanzar a través de nosotros y verlos a ellos también, que están avanzando. Puedo tener alegría también y agradecimiento. El día viernes nosotros también tuvimos la primera reunión. Yo estaba en Villa Fátima, pero como muchos hermanos, tal vez en el corazón se levanta la incomodidad de cambiarse de zona, de nuevo guía, no sé. Pero Dios ponía en mí, ¿no? Cuando yo escuché que tenía que ir a otra zona, a otro lugar. Entonces, solo en mi corazón surgía de que Dios quiere manifestar de otra manera, ¿no? Nos quiere hacer avanzar y conocer otros hermanos, llegar a otros hogares. Y esa era mi expectativa, ¿no? Y agradecida podía llegar allá el día viernes y a su hogar, ¿no? Del hermano, del guía. Y escuchando el testimonio y los hermanos, algunos que llegaron, tal vez con susceptibilidad, con un corazón de que yo no quería venir, que me había acostumbrado en la reunión zonal con mi guía, a principios expresando nuestro corazón, de principio el guía, ¿no? Al final de la reunión, realmente, cuando él nos compartía la palabra y nos testificaba desde su niñez, cómo Dios había estado trabajando con él sin que él se diera cuenta, pero cómo Dios le estaba haciendo avanzar, le había sacado de qué mundo, realmente nuestro corazón se podía unir, ¿no? Y al final todos, yo veía que varios tenían otro semblante y con tanta esperanza, con tanta alegría podíamos despedirnos, ¿no? Esa noche. Y realmente los cambios es bueno. Creo que es para avanzar y crecer en la fe, no seguir en un mundo ahí, no, nada más, ¿no? Dios quiere así. Entonces yo podía agradecer a Dios por ello, hermanos, y sigamos, ¿no? Sigamos, aunque en nuestro pensamiento surjan muchas cosas, nuestro punto de vista, pero si nosotros creemos en que Jesucristo está adelante y puede utilizar a quien Él ha levantado para darnos el alimento, para guiarnos a través de ellos, entonces Dios va a hacernos crecer también en este caminar. Ahí podíamos pensar también en el campamento que tenemos por delante al año, que está muy cerca, juntos, ¿no? Hablaban algunos también de la unidad, de tener la unidad, de tener el compartir entre nosotros, el conocernos mejor. Y realmente fue un tiempo muy bendito y estoy agradecida por ello. Eso quería compartir. Gracias. Sí, muchas gracias a los testimonios. ¿Escucharon bien, hermanos? ¿Quieren escuchar más? Aquí hay muchos testimonios de los hermanos, ¿sí? Cómo han recibido la salvación, cómo han conocido la iglesia, ¿cierto? Ya la iglesia está aquí ya por mucho tiempo, ¿no? Desde inició en la periférica, ¿cierto? De ahí se fue a Llojeta, Villa Fátima, Llojeta, y ahora estamos en esta zona, ¿sí? Entonces Dios nos ha permitido anunciar el evangelio, también las células, las reuniones zonales, y Dios tiene un plan muy hermoso para nuestras vidas, hermanos, ¿sí? Por eso preparen, ¿sí? Su corazón, su tiempo también, y testifiquen, ¿sí? Para que muchos hermanos también conozcan. Yo pienso que aquí no todos se conocen, ¿cierto? Entonces ha llegado la hora de que se conozcan todos, ¿sí? Conozcamos a nuestros hermanos. Vamos a pasar al tiempo de las presentaciones. Voy a invitar al grupo Canto de Esperanza. Ellos nos van a cantar, disculpen. ¿Está bien? Ok. Grupo Canto de Esperanza. Van a cantar dos alabanzas. El primer himno es Te amo, Jesús, y el segundo himno es Bendito eres. Entonces, una vez más, voy a invitar aquí a los hermanos que están en la parte de atrás. Hay algunos espacios disponibles. Poder pasar, por favor, por acá. También voy a invitar a los hermanos, ¿sí? Que puedan ir apagando sus celulares o ponerlos en modo silencio. Sí, hermanos, esto para no causar interrupción durante la prédica. De la misma manera, voy a pedir aquí a los hermanos presentes, ¿no? Que juntos, ¿sí? Anunciemos este evangelio e invitemos a los hermanos a participar de los diferentes cultos que realizamos aquí en la iglesia. Los días domingos, 10 de la mañana en punto, iniciamos, y los días miércoles, 7:30 de la noche. Amén, hermanos. Entonces vamos a invitar al grupo Canto de Esperanza y los vamos a recibir, por favor, con fuertes aplausos. Hola, sí, sí. Hola, sí. Hola, sí, sí. Sí. Tú, Señor, mi Dios omnipotente, jamás nos dejarás. Tu amor es incomparable, oh sí. Oh sí. Bendito eres tú, Señor, mi Dios omnipotente, jamás nos dejarás. Tu amor es incomparable, oh sí. Oh sí. Eres tú mi guiador, quien cuida mi existir. ¿A dónde iré si tú no estás en mí? Me libraste de la muerte y borraste mi pecado. Oh Señor, soy salvo por tu amor. Libre soy. Libre soy. Libre soy. Bendito eres tú, Señor, mi Dios omnipotente, jamás nos dejarás, tu amor es incomparable, oh sí. Oh sí. Bendito eres tú, Señor, mi Dios omnipotente, jamás nos dejarás, tu amor es incomparable, oh sí. Oh sí. Muy buenos días, hermanos. Es, pues, motivo de mucha, mucha alegría, mucha gratitud de parte del grupo Canto de Esperanza. Pueden venir tiempos difíciles, ¿no? Puede venir la tormenta, puede venir quizás llanto, pero tenemos a Jesucristo, nuestro Dios. Amén. Quienes están desanimados, por favor, tengan en cuenta este versículo muy, muy lindo que se encuentra en Josué 1:9. Mira que te mando que te esfuerces y seas valiente. No temas ni desmayes, porque Jehová, tu Dios, estará donde quiera que vayas. Amén. Te amo, Jesús, y te exaltaré. Eres gozo eterno, es paz y amor. Te amo, Jesús, tu gloria cantaré y tu grandeza anunciaré. Eres hermoso, amado mío, eres anhelo de mi ser. Eres hermoso, Señor Jesús, por eso quiero hoy cantar. Corazón que vaga, vaga triste, un día encontró una razón. Tiempo que perdía en el mal, hoy voy a Jesús, es mi amigo fiel. Y sé que al final victoria encontraré. Tienes ya tu lugar aquí en mi corazón. Te amo, Jesús, y te exaltaré. Eres gozo eterno, paz y amor. Te amo, Jesús, tu gloria cantaré y tu grandeza anunciaré. Eres hermoso, amado mío, eres anhelo en mi ser. Eres hermoso, Sí, muchas gracias. Una vez más, por favor, vamos a dar fuertes aplausos. Y gracias a Dios, ¿no? Hemos escuchado las alabanzas. Ahora vamos a invitar al coro Nueva Alegría. Y nos van a cantar dos alabanzas de los himnarios nuevos, el himno número 23, Dulces melodías cantaré, y el himno número 106, Mi Dios y yo. Para esto, hermanos, voy a pedir, por favor, que todos juntos, ¿sí? Cantemos. ¿Está bien? Amén. ¿Trajeron sus himnarios o han olvidado? Se olvidaron, ¿no? Pero de todas maneras, vamos a proyectar la letra, ¿sí? Juntamente con el coro podemos cantar, alabar en esta mañana. ¿Está bien, hermanos? También voy a pedir a los hermanos que al finalizar el culto, el servicio dominical de esta mañana, voy a pedir que se queden, ¿sí? Porque después de la prédica tenemos las reuniones grupales, ¿sí? Reuniones de casados, casadas, tercera edad, jóvenes y adolescentes. También tenemos el aula del evangelio. Entonces, los hermanos que han venido por primera vez pueden de la misma manera pasar, ¿sí? Bueno, también, hermanos, pedirles una vez más que puedan apagar sus celulares o ponerlos en modo silencio. Sí, hermanos, entonces vamos a recibir, por favor, con fuertes aplausos al coro Nueva Alegría. Dulces melodías cantaré y alabanzas al Señor. No temas, contigo estará el Señor con su amor. Cristo, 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 mi Señor de amor, llena mis anhelos, me mantiene cantando. Mi corazón tenía dolor por culpa de mi maldad, pero por el amor de la cruz, esperanza tengo yo. Cristo, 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 mi Señor de amor, llena mis anhelos, me mantiene cantando. Vivo por la gracia en Jesús, cubre mi vida de paz. Siempre veo el rostro del Señor, alabo su santo amor. Cristo, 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 mi Señor de amor, llena mis anhelos, me mantiene cantando. Mi Dios y yo andamos libremente, como amigos en pastos verdes. De la mano caminamos alegres, mi Dios y yo en peregrinación. De la mano caminamos alegres, mi Dios y yo en peregrinación. Mi Dios hace de lado mi pasado, pues preparó futuro para mí. Cada sueño, aunque sea imposible, mi Dios hace que sea realidad. Cada sueño, aunque sea imposible, mi Dios hace que sea realidad. Mi Dios y yo peregrinamos juntos, Nada del mundo nos separará. Aunque pasen los cielos y la tierra, la palabra de Dios no pasará. Aunque pasen los cielos y la tierra, la palabra de Dios no pasará. Saludo. Sí, muchas gracias. Hemos tenido las presentaciones. Antes de invitar a pastor, vamos a ver juntos los videos promocionales del CLF, primero de Houston, CLF Houston, que va a iniciar del 1 al 4 de abril. Y vamos a ver, seguido a esto, el CLF de México, que va a iniciar del 28 al 31 de marzo. Vamos a ver, por favor, el video. Celebremos juntos la Pascua. Misión Buenas Nuevas extiende una invitación al retiro latinoamericano con el pastor Ock Soo Park. Se llevará a cabo del 28 al 31 de marzo en la Universidad Justo Sierra, 100 Metros. Podrás disfrutar de las presentaciones del galardonado Coro y Orquesta Gracias, Para mayor información, contáctanos al teléfono o correo que aparece en pantalla. Ven y descubre la felicidad y el descanso en este retiro latinoamericano. Únete a este tiempo colmado de la palabra de Dios. Sí, muchas gracias. Vamos a invitar a Pastor Andrés Lim. Sí, buenos días, hermanas, hermanos. Aski alwakïpan wasatampi, awasiru puriskarak, ¿no? Kunapachas sayt'aspa awasirux. Cha maja aka domingo alwatanax ukhamarakipi awasirux wal puriskänxa. Nax amuyarak yat, akham awasirunxa khitis jutaspa sasa. Ukat taqiniw purinipxtax. Cha alwax uñjat'añaniw Tatitun arunakapa aka libro de Hebreos, jaljapasti 10. T'aqapasti 26 ukhat illart'añani. Akham si Tatitun arupax. Kunatix chiqaki uka aru yatkasina juchachasinkani ukaxa janiwa juk'ampi sacrificiox utjxiti. Juchankatsa jan ukasti taripäwi akiri ninampikiw suyt'xistu Diosax uñisirinakaparux, ukhamwa t'unjani, kunapachatix naya maynix Moisesan laypinxa jan yatkixa ukaxa. Pani jan ukax kimsani testigo jupa tuqi sayt'iri uka, ukaxa jan sintisisawa jiwayatawa. Ukhamwa kunjatxatixa mutuñxa katuqañapampi. Khitinakatixa Diosan yuqaparu ukhamaraki wilaparusa jisk'achapkani munasir Diosan ajayuparusti jisk'achapxi ukanakaxa uka wilaw arustanti chiqaw tukuyxani. Ukampirakiwa juk'ampisti Diosat jayaqtasiñaxa yatiraktanwa Tatitun satapa. Nayaruw takt'itu mutuyañax nayaw jupanakaru kutt'ayaskaxa ukatx sarakiwa. Tatitu naya markaparu juchañchaskani sasa. Wali axsarkañawa jakkir Diosan amparaparux jalt'añaxa. Ukampis amtasipxänwa nayrar arunakaxa kunapachatix Diosan qhanap katuqapkayäta ukhamarak llamp'u chuymampi munasiñanakampi t'aqisipkayäta ukanxa. Jumanakat yaqhipanakax wali tuqjata chhuxrinxatarakiw uñjasi taqin uñkata yaqhipanakax uka t'aqhisirinakamp chikaw t'aqhisipxarakini. Jumanakax carcelanakarusti sinti. Ukhamasti aka sinti jak'apunïxiwa khititixa jutañapäki ukan jutañanakapaxa. Janiw juk'ampi suyxsnati, nayan katuqat aski jaqinxa. Ukhamaxa, ullart'apxsmaw, ¿no? Jilanak kullakanaka, aka jaljapasti 39 ukhakama, ¿no? Ukhamasti aka jilatanak jutapkta ukanakxa, jumanakaxa janipi uñt'awksmati taqiniru chuymanakamxa, ¿no? Taqi sapa maynin parlt'añs janiraki purirkti. Janipi yatkaraktantixa, sapa mayniru parlañxa ch'amarakipi awispachax, ¿no? Janiw parlt'añjamakit sapa maynimpi. Mayni jutipi ukhaw chuymap sum yatxataskma jawk'a, ¿no? Parlapta ukha. Pero sapa maynin parlañax janipi puriskarakitixa. Jan akham parlxaykituxa, ukha janipi uñt'añjamakiti chuymapax kunjamasa uka. Yaqhipanakax jutapxi, cultonakar purt'anipxi ukham. Uñtaraktpi, kunapachatix cultor juti ist'arak Diosan arunakapx ukan jakäwipax yaqha kastarakipï, ¿no? Turkakipiwa, ukat uñjaraktpi. Janipi nax mä investigador ukhamäktix ukat, pero uñch'ukiskpi kunjamas jakäwipax ukxa. Yaqhipan jakäwipaxa wali suma wakicht'ataw. Pero yaqhipan janipi suma ordenatäkitix. Mä juk'a wali suma ordent'atañapapi, pero janiw ukhamäkarakiti. Yaqhip jakäwinakanxa, yaqhip jilanakanxa utapax wali desordenata, mayana pä kuti, kimsa kuti ukhama ukat. Amuyaraktpi nayax, uka jilatax wali ocupata sarnaqpach ukham, ¿no? Si kuna latunak jariña ukhanxa, walipi montonataski q'añu platonakax. Pero jumanakatix wakicht'apxasma wali sum jarirt'asina, wali askiswa. Jumanakax wali askip jakapxasmax wali k'uchikiraki. Pero janipi jumanakax khuskacht'apktatixa ukanakxa, pero ukat ukham wali llakita jakapxtax. Uka pachparakipi aka iglesian jakañaxa. Uka jilatan. Ukti turkakipaspaxa, wali kusapi jakaspax. Pero uñjasinxa jakäwipax janip turkakipkitix pachpakiw jakaski. Juk'akipi turkakipixa. Pero jumanakatix ist'asipxasmax. Sí. Masuruxa parlt'asipkayatpi, mayninakax parlasipkän wawanakapat. Kunapachatix jisk'anakaki wawanakax ukhax janiwa kuna janch'a jan walt'añäkis. May jariqt'asa, pañalnak kamst'asaxa, wali askikiskiw. Pero kunapachatix jilsxixa, waynanakaxixa, yaqha kastapi. Kuns waynanakamayixa, qullq churit, isinak churit, estudiañ munt, uka celularanak munt, kha viajenak lurañ munt, sas, taqi kunpi mayipxi jupanakax. Sí, waynanakax taqi kun mayipxix. Pero kunapachatix jisk'äkänxa, utankakipi, awk taykaruki suyi, pero kunapachatix jilsupxixa, amigonakampi, ukhamay wali sarnaqañ munixa. Janipi jupanakax utankañ munxitixa. Pero wawanakaxaxa, waynanakax ukhax kunjamaxisa, janipi ist'asxapxitix. Wali orgulloso ukhamaxipxipi jupanakax. Ukat awkinakax llakisipxiwa. Jupanakax yatipxip awkinakax. Jiwasanakatix sum irptsnaq ukhax walipxaspaw, sí. Pero wawanakaxa ist'asipxiti. Wawanakax ist'asipxiti. Ist'asipxit wawanakax, janiw ist'asipkiti. Kunjams, pero awkinak taykanakax lurixa, arnaqapxipi jupanakax. Jupanakax munasiñatwa ukham arnaqapxi. Ukhama atención tomapxaraki. Pero Juk'a, mä juk'a irptawsinxa, turkakipanipï jakawipaxa. Pero turkakipiti janicha jakawipaxa. Turkakipi janiwa turkakipkiti jakawipaxa. Ukha pachpakiskiwa. Aka iglesianxa ukhamarakipï utjixa, seminaristanakax ukhamarakipï, pero kunats jupanakat parlapachätanxa. Jupanakar aunque tuqjasa, pero jupanakaxa yatxapxitupï, janiw kulerasipkanit jupanakax. Ajá. Sí, pero hermanonakax janip ukhamäktantix, may tuqjatax janipï mä domingo purinxapxasmatix. Pero, sí, seminaristanakaxa, jupanakax irnaqt'apxarakipï iglesianxa. Jupanakatix nayraqat amuyt'asina, wali sum wakicht'asinxa, janipï kuna jan walt'ays utkanix, pero jupanakaxa ukhakipï wakicht'añ munapxi, ukhakipï amuyt'irista, ak lurirista sas ukhapï jan walt'añax jutix. Ukatpï nax ixt'arakpï jupanakarux, seminaristanakaruxa, jumanakaxa nayraqata amuyt'apxam, pinst'apxarakim, ikintañataki, sartañataki, jumanakaxa sum wakicht'atañapataki. Ukatpï nanakaxa ukham tuqisipxarakta janiw amuyt'apkiti. Ukax chiqaxaya, ukapï chiqaxa. Turkakipiti janicha. Mayanx pachpakiskipï. Ikt'asiski, manq't'asi, ukham. Kunapachatix mä evento jutix kamachis, ukhaxa, ukhax tuqisipxarakikpï wastata, kunats jan yanapt'ta, kunats juma jan ukanak lurta sasina. Uka pachpapï. Pero ukti turkakipsnaxa, wali askispawa. Jutapxtxipï, waljanipï iglesiar jutapxixa. Uka pachparaki, uka pachparakipï, ¿no? Sí. Wali askïniw. Ukhamarakipï parlapxtanxa. Kunapachatix wawanakax jisk'akixa, janipï ancha problemakitix, pero kunapachatix waynanakaxixa, wali ch'amawa, jupanakax janiwa llamp'ucht'añs chuymap munapkiti, wali tuqisisapï sarnaqapxix wawanakampix. Kunatsa, kunjamsa wawanakasaru irptsna jiwasanakax, ukpï amuyt'ir. Janirakipï nayasa puerktixa, wali sumxa irptañxa. Pero iglesianxa yatiqapxixa, uka sartañxa. Kunjamsa irpxaruña, kunjamas saraña aka jakaña vidanxa ukanaka. Kunapachatix jisk'anakäkixa, ukhapï chuymapa llamp'uchañ yatiqañapaxa. Jupanakax yatiqapxañapaw llamp'ucht'asiña chuymapa. Aunque jisk'akpansa, aka iglesians ukhamaraki, ¿no? Jisk'i, maynix Elisabet, Naomi, jupanakax jisk'anakakipï, pero jupanakaxa munapxarakiw, aunque jisk'akchisa, pero munapxiw jakañax munañaparjama. Pero kunapachatix jiltaskixa, pero wali jisk'i tatat, wali jiwakipï. Pero jupanakarux arxayatax wali suma, así, wali suma munart'asaxa, wali sumpï jupanakax jilapxixa. Janiw jupanakax taqatkiti aka laq'arus, ¿no? Pero wali sumpï ukham jakaskix, ukhampï yatiqaskix jakañxa. Pero kunapachatixa pampar jaytixa, pero jachipï uka wawax. Kunats jachixa, jupanakax amuyasxipï, nayaxa amparan apt'ata, ukham, wali sumpï amuyasix, pero kunapachatix pampar jaytixa, jachipï jupax. Kunapachatix pampara jaytixa, jallchipï uka wawanakax. Pero kunapacha aptapxixa, wali suma, como wali jach'atpï jachapxi jupanakax kunapachatix jaytix pampara. Pero kuns jiwasanakar lurtanxa, si qhumant'apxipï wawar. Sintisirakipï awk taykas. Pero aka iglesianxa yatiqtanxa, jan t'aqhisiñapatak jach'axan ukhaxa, yatiqañapapï uka wawanakax, jisk'itatpacha yatiqañaparakix, aunque jachixa, yatiqañapapï. Janiw jumaxa jakkasmat cielonjam, jan ukasti aka uraqinx yatiñamarakiw jakañxa. Sas ukhampï yatichañax wawanakarux. Kunapachatix jachixa ukhax sañapï, janiw jachañampiki taqi kunsa apskasmatis. Yaqhipanakaxa ur jornalapi jachapxi yaqhip wawanakax, pero q'al ch'ajantxiw, ¿no? Pero jumanakax janipï, jumanakaxa, aunque chuymanakaman ust'apstamsa, pero yatichapxañamaw wawanakarax. Pero ichhat aka pachanakanxa wawanakapï atipixa awk taykaruxa. Ukhampï, janipï uka walikitix, janiw ukax gustkitutsi, ukham wal awk taykarux kutisipxix yuqanakapax, pero awk taykapï wal t'aqhisirakix chuymapanxa. Pero aka iglesianpï ukanak yaticharaktanxa. Jumanaka uka jisk'akipï, mä jisk'a ramjamakiw ukaxa, mä jisk'a, kunapachatix jisk'äkixa, ukax wali sum irptasmaw. Pero kunapachatix mä quqax wali thuru jach'äxixa, janiw kunjamsa k'umt'ayksnati. Pero kunapachatix jisk'a, ukax phasilakipi, uka pachparaki wawanakasaru. Jisk'itaki ukhaxa. Pero jiwasax yattanpi, mä dulce churasinxa, amuyt'awsin. Dulce churasinxa, amukt'aniw sasi. Pero kunapachatix jachix wawax churtan, yattanpi awk tayka ukanakx, ¿no? Uka pachparakipi. Jumanakan janchinakamax uka pachpa munapxarakipixa. Manq'asiñ munapxi, ikiñ munapxa, wal disfrutañ munapxa, aka pachanx wal sum jakañ munapxi, jan t'aqhisisa. Y kunapachatix jan wali sum jakixa, may incómodopi jilanakax amuyasix, pero taq mayoriapi ukham jakapxarakix jilanak kullakanakax. Taqi kun janchipar churapxi. Kuns mayix aka janchix, k'arisiñ mun, lunthatasiñ, wal taqi kun lurañ muni aka janchix, ukatxa wal t'aqhisirakipi, ukat wal quejasi. Wal juk'akipi iglesiarux jutixa. Juk'at ist'asinxi, ukhampi sarxi. Jilanak kullakanakax, yaqha kast janipi ist'asipkitix, iglesian ukhamarak, uka pachparakiw isch'ukipxiw aka iglesiar jutasinsa, Diosan arunakapxa. Pero jupanaxa janchipaxaxa yatitäxipi. Nayan janchixax muniwa. Nayan amuyuxarjam, akham muntx, ukhamarjamakipi jakañ munapxix. Janirakipi Diosan arupas mantxitix chuymaparux. Kunjamati munkixa ukhamakirakiw sarnaqi. Akanxa 10 de la mañanapi qalltix cultox domingonaka. Colegionak compart'arakpinax, ¿no? Colegio. Kunapachatix awasir porque ukhax janipi saratäkitix iglesiarux, ukham Santa Cruzanx. P'iqiti uschixa, janiw sarkiti. Aunque taqpach colegios jan ukhamäkchixa, pero kunapachatix wawanakaxa colegionkan ukhaxa, ukhamänpi. Awasir purixa, janiw sarkänti. P'iqi usuxa, ukha janirakikiw sarkänti, pero La Paz markar jutapta ukhaxa, yaqha kastarakipi. Nayarux, aunque awasirus purischixa saras. Aunque awasirus puriskix sarasipkakiwa colegiorux wawanakax. Santa Cruzan janip ukhamäkitix, awasiru pur, jichhür janiw sarkan. Wawanaka, jichhür vacacionaw, awasiru puriski sasa. Santa Cruzanx yaqha kastapi, akanxa, aka ciudad La Pazanx yaqha kastarakipï, may turkakipataw. Yatichäwis yaqha kastarakiw. Yatiqäwiñas yaqha kastaraki. Wawanakaxar khit akan colegiorxa. Yaqha colegiorak, yaqha kastarakipï. Aka Santa Cruzanxa, yaqha kastanxa, aunque qhipt'atas purix janipï, pero yaqha colegionxa jani ukhamakixa. Aka jichha colegion suyipï, directorax puertana. Nayax aparaktpï wawaxarux, jisk'a wawaxarux aparaktpix, mantaraktpï colegiorux. Mä cajapï utjix ukanxa. Ukaru celular uchapxi, taqpacha. Nayax sikt'araktpï jupar kunatsa taqpach apthaptax celular. Clasenakanpï jupanakax uñapxi, ukat perjudikiw yatiqaña, situpï uka directorax. Ukatpï jaytayataynax mä cajonaru, ¿no? Celularnakapx. Tukuy, kunapachatix tukuyxi clasexa, ukha entregxaraki, ¿no? Ukhaxa, kunapachatix wawanakax jaypt'ixa, ukhaxa mä disciplina jupanakax churaraki, mä castigo, ¿no? Katuqapxaraki. Kunapachatix qhipt'at sartixa, ikiñatxa, ukha walpi jalapxaraki jupanakax jan qhipt'añatakix. Pero yaqha colegioxa, yaqha kastaraki, ¿no? Janiw ancha estricto, pero aka colegionxa mä castigo katuqapxi, jan uka castigo katuqañatakix walpi jupanakax jalapxarakix. Colegiorux jan qhipt'añatakix, yaqha kastapï, yatiqaña, yatiqäwi, ukhamarak sarnaqañas, ¿no? Akan janipï colegio, akanxa voluntariopï jutaraktanxa. Janiw jumanakarux pagapksmati, 100 dólar churapxäma, jutapxamay sasina. Janiw khitisa, ukham churapktam. Jumanakatix alwat jutapxät, ilat churapxäma, janiw ukham sapksmati. Jumanakatix corbatan, wali sum peint'ataxa, nayax churapxämaw premio, janiw ukhamäkiti. Jumanakax taqpachanixa, Dios nayraqatanwa jumanakax amuyt'apxañama taqikuna. Diosax yatituwa jakawixa. Yatirakipï kuna chuymampis jutaskta. Kuna chuymampisa irnaqaskta Tatitun evangeliopxpanxa. Taqi, akanxa janip khitisa kamsapktamtixa, janiw khitisa jumanakarux obligapktamti. Akanxa voluntariorakipï taqinis purt'antanxa. Ukapï. Janiw yaqhip hermanoka chuymaxa untki. Akanxa qalltipï 10 de la mañana 10 alwa horasa sar qalltarakix cultox. Yaqhipa jilatax purt'anipï. Nayraqata, janir qalltas. Yaqhipanakax alwapï jutapxarakixa. Diosaru thaqtapxaraki yaqhipanakax. Ist'asinxa Tatitun arupxa. Ist'asinxa wali yanapt'äwirakipï. Taqi akhamarakipï, mä waña lugaranx, mä awasiru purxatix, taqpachpï ch'amthapirakix awasirx uka waña lugarax, ukapachparakipï jumanakax. Yaqhipanakax wali qhipt'atarakipï purinipxtax iglesiarux. Alwatax parlapxarakpï. Purinipxarakiwa. Ist'apxiw Diosan arupsa. Narux mä llakisiyarakitupï. Jumanakarux janiw sum amuyapkaraktati. Nayax yatpï. Jesucristox jiwataynawa. Jupaw qhispiyirixax. Nayan juchax layku jiwatayna Tatituxa. Ist'asinxa Tatitun arup. Pero yaqhiparuxa mawk'a faltapxtamwa. Yaqhipanakax sapxarakiw. Sí, Jesucristox jiwiwa. Juchanakax layku, nar q'umachituwa sasina. Nayax amuyar chiqa jaqitwa. Chuymaxax jariqataxiw sasina. Pero jumanak ukham amuyt'asinxa, Diosan yanapt'äwipwa katuqap. Pero janipi yatktantixa, khitisa sum amuyt'pacha, khitisa jan amuyt'pacha ukxa. Kunapachatix maynix wali sum amuyt'ixa, ajanupanx wali k'uchisiñapi utjixa, wali qhanaw. Ajanupanx wali k'uchisiñaw, pero kunapachatixa yaqhipan jan sum amuyt'kixa, ajanupan amuyasipi. Wali llakita, wali ch'amakankaski ukham. Kunjamas ajanupaxa? Ukhamay, nayrak pisthapiraki ukham yanasi. Uka jilatax janira sum amuyt'kiti, ukhampi amuyapxaraktxa. Pero ukatpi aka iglesianxa parlaraktanxa. Janipi nax sapa maynirux sarañ puyriktixa. Jumax kunjams amuyta, kunjams ist'ta, ukhama. Pero ist'añpi munaraktxa sapa jilanakatxa, ¿no? Ajá. Ukatxa parlt'asinxa. Parlt'asinxa yatisirakipi chuymapax. San Juan libro ukanx misuskarakipi, mä mujer adúltera ukanxa. Uka warmix yatirakinpi, mä warmiraki wachuq juch luriri misurakix San Juan libronxa. Kunatsa Biblian misurakpacha uka mä wachuq juch luriri warmi. Uka warmixa jiwañapanpi qalltanxa, pero jupax katuqarakipi Tatitun munasiñapa. Uka pachparakipi jiwasanakaxa. Janipi taqpachanix uka warmjamäktantix, pero Tatitun arupaxa ist'asinxa, nax uka pachparakiyätwa, nax jiwañaxänwa. Nayax uka t'aqhisiwi katuqañaxänwa. Pero aka Diosan arup tuqisti, jupa warmixa jakañ katuqaraki. Uka pachparakpi nayaxa katuqaxa, sasina. Uka warmjamaraki. Uka warmixa kun sikxatixa, jupaxa wachuq juch luraskäna, uka escribas, fariseo jupanakaxa apanipxän katuntasinxa. Jumanakax amuyt'apxam, jupanakax katusinxa, uka ley Moisesan leynakap tuqixa, jiwañapänwa, k'upjasin qalampi. Pero Jesucristo nayraqataru jupanakax apanipxäna. Tatiturupi jupanakax yant'añ munapxäna. Tatitux sarakis Diosan yuqapät sasina. Pero kunjamtixa aka warmix wachuq juch luränxa. Pero Diosan yuqapax kuns luranix. A ver, uk uñjañän sapxän jupanakax. Ukatpi Jesucristo nayraqatar apanipxänax. Ukatxa apanisinxa, Jesús nayraqatar uskusinxa. Tatitun nayraqatapanx wali p'inqachatapï uñjasin uka warmix. Jupanakax yatxapxänpi taqpachana. Uka warmix killt'asisinxa, jach'a ñik'utani ukhama. Kunjamächinay, jani sum yatkti, ¿no? Pero ajanupax imantata ñik'utani ukham q'ala p'inqachata ukhamanpi, aycha kun suyaski uka warmixa. Qalampi k'upjapxitani ukham. Jesús nayraqatana. Uka chikhanxa uka warmi, ukhamarak Jesucristo ukhankasipkäna. Jaqinakaxa, qalamp k'upjañ munapkänxa, kuns amparar apkat'apxänxa, qala katt'atapxänwa, qala apt'atapxänwa, kuns amuyappacha jupanakax. Kamsapxänsa, uka kasta q'añu warmi saki aka puebloxanxa, jiwayañawa. Kunjams jakpacha aka markaxan jakpacha, apsuñawa, sas ukham amuyapxän, misum, aka puebloxat misum, ukham sapxän jupanakaxa. Pero taqpach jaqinakaw kuns katupxänxa, qala irt'atapxän jupanakaxa, k'upjañ munapxänxa. Ukan amuyupax jupanakan. Pero kuna ax sarañanipachans uka warmixa. Pero Jesús, jupaxa, Moisesan leyinakap tuqixa, jiwañapaw qalamp k'upjata. Pero Jesusax kamsans jupanakarux. Jupax janira kutt'aykanxa, janir kutt'aykasa respuestaxa jupaxa qillqaskän uraqiru. Ukatwa sartäna. Khititinakatix jumanak taypin jan juchanïpktaxa, ukanakaxa qalltpan k'upjaña aka warmiru sapxän. Ukat wastatatwa Tatitux qillqän uraqiru. Amparapampi. Jumanakax yatipxtati, janiw khitis yatkit, ¿no? Kuns qillqpacha uraqiru Tatitux, ¿no? Wastat qillqaskän jupax. Jupanakax ist'apxän, khitinakat, khititix jan juchanïpkta, chuymanakaman ukax qalltpan k'upjañ sapxänu. Ay, jupanakaxa k'upjañ munapxän uka warmiru, p'iqat k'upanta, ajanut k'upatata, ukhamwa jupanakax amuyapxän, ukham lurañ munapxän. Pero kunapachatix Tatitun arup ist'apxänxa, sapa maynipï, chuymapanxa acusasipxänu, amuyupampi. Jumanakan utjarakiti uka concienciaxa. Jupanakax ist'asin conciencia kamsans Tatituxa, khititix jumanakat jan juchanïki ukax qalltpan k'upjañsa. Khititix jan juchanïki ukaw qalltaspaw k'upantaña uka warmiru, san Tatitux. Pero uka aruxa, Tatitun arupaxa, chuymaparu acusan uka jaqinakaru. Sapa mayniru chuymapana. Jumax janit juchanïkta. Jumax janit juchanïkta. Jumax janit juchachaskta. Jumax janit juchachaskta. Sapa maynipï chuymapanxa ukham misunaxa. Jupanakax ukham chuymat uñantasin. Sapa maynipï chuymap uñantasinxa. Juchachasnax sas ukham sapxänxa. Sapa maynipï uka qalanak jaytanukxänxa, ukhamaw sarxapxäna, kut'apxäna utanakaparu. Ukhan khitinakakis kirasxänxa, Jesucristo uka warmi paninikiw kirasxäna. Paninikiw, taqiniw kut'xäna utapar, kunats kut'xapxänxa. Kunats kut'xappacha jupanakaxa. Kunats utanakapar kut'xappacha jupanakaxa. Jupanakax juchararapï. Juch lurapxänxa. Uka pachpa warmjamapxänwa jupanakax. Juchararapxiwa. Pero jupanakax kut'xapxänwa. Jupanakax amuyasipxän, nanakaxa juchararapxaraktwa sasina. Amukiw kut'xapxäna. Khitinakakis kirasxänxa warmimpi, ukhamarak Tatit Jesusampikiw kirasxäna. Tatitupi sikt'i warmirux, kawkhankis uka jaqinakax k'upjañ munapktan ukanakaxa, sasa. Janit khitisa akusktamxa, sasina. Jesucristox sarakin juparuxa warmixa. Nayaxa janirakiw jumarus condenksmat, sasin. Janiw Jesucristos puyrkänti jupar conden. Uka jaqinakaxa concienciapan acusataw sarxapxän utanakapar. Janiw k'upantañ puyripkänti. Uka Jesusampi, uka warmimpikipï kirasxäna. Pero Jesucristos janirakiw jup acusañ purin. Janiw nayas jumarux condenksmat. Janiw juchanïxtati, sasin. Waljanipï ukhankapxänxa, pero mä warmikiw katuqänxa, janiw nayaxa condenksmänti. Pero yaqha jaqinakaruxa aka kamsans concienciapaxa, juchanïtan. Ukhamarakipï kut'xapxän utanakapar. Ukhampi supayax uka pachparakixa chuymapanxa, nayaxa uk juchanak lurtxa sas. Pero mä warmi uka tuqana Tatitun munasiñapxa, janiw nayax jumarux juchanchksmati. Janiw juman juchamax utjxiti sasina. Ukhampi Jesucristox arxayañ munänxa. Ukapi sataxa machaqa pacto sata, ¿no? Dios pachparakipi uchanx primer pacto, nayraqatpach pacto. Kunapachatix Egipto markatxa misusinkan pueblo de Israel jupanakaxa, aka Moisés chacharupi jawsanxa, Sinaí qulluru. Tatitux parlanpi janira aka mandamientonak churasinxa. Tatitux parlanwa. Jumanakax phuqhapxätatix taqpach aka mandamientonakxa. Pueblo de Israelax kamsänsa. Taqpach aka pueblo de Israel phuqhapxätatix aka kamachinak, Tatitun kamachinakapxa, pero kamsapxänsa uka markankirinakaxa, aunque janiw yatipkänti jupanakax kuna kamachinaks churani ukxa, pero jupanakaxa kamsapxänsa, jupanakax sapxän, nanakax lurapxäw, phuqhapxäw sasin. Ukatpi Moisés chachaxsax, jupanakax sapxiwa, lurapxäwa, phuqhapxäw siwa. Nanakax katuqañ munapxtxa, uka bendición katuqañ munapxtwa san. Ukatpi Moisés chachax makhatänxa, uka qullurux, monte Sinaí qullurux, ukanpi churarakix aka kamachinak, 10 kamachinak. Uka 10 kamachinaka qalaru qillqt'atx, ¿no? Pero taqpacha jaqinakax yatipxtanpi 10 kamachinak, pero qawqhasa? Khitis yatix, a ver, tapqach yatix, jumanakax repetipxasmati, mayat mayatxa. Kuna mandamientonaksa, kunasa, kawkirisa nayrïri mandamientoxa, kawkirisa? No, janiw yaqha diosanakaniyätat ukaw, ¿no? Payïristi, janiw kuna yaqha imagenanakaniyätasas. Janiw, ukatxa janiw diosan sutip inaki aptasïtatat. Tatitun arunakapanxa utjarakipi qillqt'ataw uka 10 kamachinakax, ¿no? Uka Biblian qillqt'ataskarakipi Tatitun arunakapanxa. Phichqiristi, awkinakamaruxa ist'apxam. Qhipäxankirinaka ist'apktati, a ver, suxtiri mandamientox kawkirisa? Janiw jiwayätati. Paqallquristi, janiwa wachuq juch lurätati. Paqallqusti, janiwa lunthatasïtati. Llätunkasti, janiwa jan walinak parlätati. Tunkiristi, janiwa yaqhan kunanakaps munätatis. Ukham siw. Éxodo libro thaqtañäni. Jaljapasti 31. Jaljapasti 19, 7. Tatitux Sinaí sat qulluna Moisesampi parlaña tukt'ayasinsti paqalat lurata tablanakwa churana. Uka tablanakasti Diosan ampara lukampapampi qillqat 10 kamachi arunakapaw qillqatänxa. Qallta Nayraqata pactosti, Tatitu qillqänxa amparapampi, uka 10 kamachinaka. Ukti jumanakax imapxäta sumxa, jumanakaxa Diosan wawanakapxätaw, ukhamänpi nayraqat pactox. Jumanakaruxa walja bendicionanakaw puripxapxtam. Pero kunapachatix jan imapkäta ukat Tatitun kamachinakapxa, jumanakarux jan walt'añaw jutapxätamxa sas. Jiwañaw jutapxätam, ukhamänwa nayraqatpach pactoxa. Ukham qillqt'atänwa uka qalanxa. Pero aka kunapachatix Tatitux qillqkänxa taqpach kamachinak entregapxa, entregänxa, ¿no? Aka Moisés chacharux. Qawqhas utpachax tapqachaxa, aka Tatitun arupanxa, jumanakax janirakipi uñt'apktaxa. Janiw taqinis aka markar janiw yatipkiti, waljaniw jan uñt'apkiti. Yaqhip jilanakampix parlt'apxaraktpi. Iglesianakar sarapxarakiw 20 mara, 20 mara, 30, 50 maraw sarapxi, pero janiw yatipkiti. Nanakax sikt'atpi jupanakarux. Qawqha kamachinakas Biblianx utji Diosan kamachinakapaxa, jupanakax sapxipi 10w sas. Pero kunapachatix yatistanxa, qawqhas utjixa, 613nipï utjarakix. Pero uka taqi khanichjaw ukhamäkaspati, janiw yatipkiti walja jilanakax. Kunapachatix katuqkänxa Moisés chachaxa, uka Sinaí qullunxa, ukhatpi jiwaña qalltapxänxa, janiw imapkänti Tatitun kamachinakapxa. Aka 613nxa, janipi phuqhaña puyripkäntixa. Thaqtañaniw aka Levítico libro. Kunapachatix jan aka Tatitun kamachikap imkanixa, ukkhax jiwätaw sipï Tatitun arupanx ullart'añaniwa, aka Levítico libro. Aka Levítico jalkapasti 19, t'aqapasti 10. Jani lunthatasirakimti. Janirak, jan lunthatasimti, janiraki engañjamsi, janiraki k'arisimti, jan maynirusa, maynirusa. Jumanakaxa k'arisipxiritati. Jumanakax ya p'akintxaptapï aka Tatitun kamachinakapxa. Kunapachatix Moisesax katuqkänxa, kuna urutix katuqkän ukhatpachwa jiwapxäna aka pueblo de Israel. Janiw imapkänti jupanakax. Pero jupanakax munapxän imañax, pero janiw puydipkänti. Jupanakaxa, kunapachatix Moisesan katuqaskänxa ukapachaw, jupanakax ukürpachaw p'akintapxänxa uka Tatitun kamachinakapxa. Uküruxa, 30000naka jiwarapxän, 3000 jaqinaka jiwarapxän ukürux. Aka 17 ukanx siwa, jan chuymamarux jilamar uñisiñamaxa imjasinti. Kunapachatix jaqi masimaru tuqinuqanax wakichi, ukapachasti tuqinuqam janiraki jupampi chika jucharu purimti. Jumanakax janit jilanakamara uñisipkta, jumanakax jilanakamar uñisipxaraktati, aburrisipxtati, ukaxa, jumati jan uk imkätaxa, jiwätaw siwa, aka nayraqatpach primer pactonxa, ukapi Tatitun kamachipax, yaqharak uñjañän. Aka 19 ukanxa. Aka kamachinak imarakïtaw, janirakiw wakarakamarusa lurayätati. Janirakiwa khä camponakanxa, janirakiw yaqha semillanaks uchätati. Janirakiw isinakamasa yaqha colorañapäkiti. Ukham. May pä, a ver, khitisa jan walja color isiniptax. Taqiniwa akanxa ukham jutapxtax. Pero walja ullarasinxa Tatitun arupxa, janiw jumanakax munxapxätat jutañxa, ya, Tatitun utaparux. Mä ullart'asinxa, janiw munxapxätat. Aka uñjat'añäni, walja ukham qillqata Tatitun arunakapax. Aka 27, 27-nxa sarakiwa. Janiraki ni k'utamkamsa muypacha mursuyapxamti, ni sunkhanakam puntanakamsa mururusipxamti siwa, ¿no? Ukaxa Tatitun kamachinakapawa. Aunque ist'apxis Tatitun arupaxa, taqi chuymaw sarañ munapxi, imañ munapxi, Tatitun kamachinakapxi, imañ munapxi, pero khä pachanxa taqiniw jaqinakax jan phuqhirinakax jiwapxänxa. 27, 8 ukanxa sarakiwa. Janiraki mä jiwat layku janchinakamsa q'allunuqasipxamti, janipuni kuna kasta qillqanaksa. Janchinakamaruxa jan mayampitakiw misk'irxa qillqantasipxamti. Nayätwa Tatituxa, siwa. Jumanakax 613-nirakipï Tatitun kamachinakapax ukx phuqhapxasmati. Jumanakax inas amuyapxsta, arkañäni, wali sum sartañäni. Akhä pachanxa uka pueblo de Israelx ukhampi jiwarapxänxa. Pero uka warmis ukhamarak wachuq juch lurir warmisa. Uka wachuq juch lur warmix khitisa. Khitinakatix jan uka kamachinak imkixa ukanakaxa jiwañapawa, qalamp k'upjata, uka warmjama. Pero wali, walja jaqinakaw muyuntatäna. Walja jaqipï p'akintapxänxa Tatitun kamachinakapxa. Pero ukhampi jupanakarakiw qala apt'at k'upjañ munapxän aka warmir. Kamsañch uka munixa. Aunque nayas juchararaktxa. Jupanakax sapxän, aunque juchararat, nax juk'amp kusat, jupa jilanakatx, ukham amuyanipxän jupanakax. Pero uka warmixa, uka warmix jiwañapänpï, Moisesan kamachinakap tuqixa. Akanx Tatitupï parlixa. Kunarus Tatitu jutixa akapacharuxa? Qhispiripï jutixa. Pero Moisesan kamachinakap tuqapxa. Khitis jakaspax Moisesan leynakap tuqixa? A ver, ampara aytapxam, khitis Moisesan kamachinakap imapxtax, wali sumx. Janiw pä color isiniñamäkit siw, ukax juchaw siw, Moisesan kamachinakap tuqiw. Jumanakaxa, nax masurupï sunkhanak khiturasiraktx. Pero Biblianax siwa, janit ukanak khiturasipxatat si, ukax jiwañapaw sipï, leyinak tuqix, Moisesan kamachinakap tuqix. Uka kamachinak uñjatasinxa, taqiniw jiwapxaspax. Tatit Jesusax akapacharukipi jutix, kunarus jutixa, qhispiyirirakipi jutix. Aunque jumanakaxa wali sum sartapta, walja maranaka, wali suma, jumanakaxa Tatitun juiciopatxa janiwa kawksarus jaltañ puyripkasmat jumanakaxa. Pero Tatituxa, uka warmir uñtasax kamsasa, uka Tatituxa, Moisesan kamachinakap tuqix jiwañapan, pero Tatitun munasiñap laykuxa, janiw juchanixtanti. Walja jaqipï, wali kulirasiñan, kuliraspxänwa, kunjams aka warmi jakaspa aka markanx sasina. Pero khitis uk askichiñapax, kuns nayraqataxa sum askichiñapaxa, Tatituwa. Chuymanakapwa askichiñapa. Khitinakatix jumanakax jan juchanikta, ukaxa qalltapxam k'upjañ san Tatitux. Pero uk ist'asinxa uka jaqinakaxa, sapa maynipï chuymap uñtasisinxa sarxapxän utanakapar. Chuymanakap uñantasipxäna. Jupanakax juchu lurapxarakïn. Ukatwa jupanakaxa sarxapxäna. Ukat taqi jaqinakaxa qal jaytasinxa sarxapxän, misxapxänwa uka lugarat. Pero jani khitis kirasxänti, pero khitikis ukhanxänxa, kuns nayraqat Tatitux askichixa, uka jan wali jaqinakwa, uka jaqinakaxa jiwayañ munapxän uka warmiru, thuskatañ munapxän, qalamp k'upjañ munapxän. Pero mä arumpiwa uka Tatitux askichäna ukanakxa. Jumanakaxa khitinakatix jan juchaniptaxa k'upjañ qalltapxam sasin. Ukatwa sarxapxän, chhaqtxapxän uka jaqinakaxa. Khitinakas chhaqtxapxänxa, uka jan wali jaqinaka, sutichjir jaqinaka, khitinakat thuskatäna. Wali jan walinak parlapxän uka warmi tuqi, ukanakawa taqi kunaw askichxän Tatitux ukanakxa. Ukatpï, wala, yuspagarañasax Tatitun arupaxa. Yächa payïrixa kunsa askichiñapaxa. Jupax juchachasin uka warmixa. Na janiw Tatitun kamachinakap imkänti. Aunque jaqinak nayraqatanxa, jucharächinxa, aunque jaqinaka jiwayañ munapxänxa, pero payïrixa kunäñapasa. Jupax juch luran. Uka warmirux chuymapanxa acusarakipï uka juchaxa. Ukatxa Tatituxa payïrpï qillqt'ixa aka laq'aruxa. Kuns qillqarakixa. Tatitun aruparx missupï, kuns qillqixa. Aka Jeremías libro ukan qillqataskarakiwa. Jeremías aka libro, jaljapasti 31, t'aqhapasti 31. Ukanxa kamsisa. Ukanxa, akanxa machaqa pacto ukapi. Ukanxa kamsarakipï Tatitun arupax. Ist'apxam. Jumanakatix jan imapkätaxa, ukax jiwapxätaw. Jumanakatix imapxätaxa, bendicionanipxätaw, ukhamänpï. Pero nayraqatpach pactonxa, janipï khitis jakañ purirkänxa, ukatpï aka payïri pacto uskt'arakïnxa, khitinakasa lurapxañapaxa, Tatitu jiwasanakampi. Akham sipï Tatitun arupanxa. Tatitux siwa, mä uruw purinirakini, kunapachatixa nayaxa Judá markampisa, Israel markampisa, mä suma machaqa arst'äwi lurkä uka uruxa, sipï. Aka urunakasti janiwa kunjämatix nayra awkinakamampi lurkta ukhamäkaniti. Kunapachatix jupanakaruxa amparat wayxarusin Egipto markar irpsunktxa ukhamaxa. Jupanakasti ukham. Tatitux parlaskipi, uka nayraqatpach pactot, kunapachatix pueblo de Israel apsunkän Egipto markatxa uka pacto. Jupanakaxa p'akhintapxiwa, janiw imapkiti aka kamachinakax sipi Tatitux. Nayraqatpacha pacto. Aunque jupanakatakix mä chachjamächiyätsa, pero jupanakaxa janiwa imapkiti. Jupanakax juchachasipxiwa. Ukatpï jiwapxix jupanakax sasa, sasina, ¿no? Ukatpï uka Moisesan leyinakap tuqixa, janiw khitisa qhispiyasiñ katuqkaspati. Aka domingonakax yaqhip jilanakax jutapxi. Wali suma, wali suma Tatitur arkä, pero jan uka Tatitun, uka Moisesan kamachinakap imkasinxa, jiwaniw ukhamapï nayraqatpach pactox. Aka 30, uka 34 ukanxa sarakipï. Nayar uñta, kuna urusnakatix khaya arun Israelmampi lurkä ukax akhamaniwa nayan leyinakaxasti. Chuymanakaparu usku, p'iqinakaparu qillqantaraki, nayasti jupanakan Diosapäya, jupanakasti mayan marka, aunque qillqatapï uka kamachinakanxa, janiw jiwayätati, janiw p'akintätati sas, pero chuymanakasanxa ukanakax utjipï k'arisiña, jiwayaña, taqi ukanakax. Pero aka payïri pactosti, kunasa, kawkhan qillqantäsis Tatituxa, p'iqinakasaru, ukatxa chuymanakasaruraki. Tatituw qillqantäsiwa, p'iqinakasaru, chuymanakasaru, aka payïri pactonxa. Kun qillqaxsisa? Janiw khitis yatichxaniti. Akhama. Jumax Diosar uñt'tati? Taqiniw nar uñt'xapxitani. Sí. Jisk'ata ukhamarak, aka awkixi ukhakama. Kuns Tatitux qillqanixa? Aka jaljayri 31, ukham. Kuns qillqanix chuymanakasar Tatituxa? Nayax qhispïxaw jupanakaruxa. Taqpach juchanakap nayax qhispïxax. Uk qillqantaxsiw, janirakiw amtasxät juchanakamatsa. Uk qillqantax chuymanakamaru, p'iqinakamaru siw. Jumanakax wal juchanak lurapxtapï, pero Diosax aka alwatanax kamsaskisa, kamsis Tatituxa. Nayraqatpach pactonxa, jiwasan phuqañasanpï, wali aski luraña, ukha, Tatitux wal narux khuyapaytan, pero jan walkax jiwawa, ay ukhamanpï nayraqatpach pacto. Pero aka qhipiri, paniri pactosti kunasa? Uka wachuq juchi lurir warmixa phuqañ munänwa, pero janiw purirkänti. Janchipawa juparuxa atipjäna. Ukatpï Tatitux jikxatarakïnxa. Uka Moisesan kamachinakap tuqix uka warmix jiwañapänpï, pero ukatpï Tatituxa machaqa pacto lurarakixa. Ukatpï nayraqatpach pactox. Janipï khitis qhispiyaskaspatix aka Moisesan kamachinakap tuqix, pero aka Tatitun qhipiri pacto tuqisti qhispiyasipxaspaw. Ukatpï Tatitux lurixa. Machaqa pacto, ukatpï qillqantix p'iqinakasaru, ukhamarak chuymanakasaru. Kunas ukaxa, nayax juchanakapwa qhispiyä. Janiwrakiw mayampis amtasxät juchanakapatxa. Ukawa payïri pactoxa. Ukat Tatitux janipï amtasxitix juchanakasatxa. Ukhamarakipï Tatitux juchanakax p'amp'achitux. Kunapachatix Tatitux qhispiyañ munkän uka warmiruxa. Uka Moisesan kamachikï tuqix janipï qhispiyañ purirkäntix, pero aka qhipïri pactosti, pachpa k'upjir jaqinakax sarxapxänpï. Ukatpï Tatitux warmir jiskt'ix, kawkhankis uka jaqinakax jiwayañ munapkayätam ukanakax, janit khitis jumar k'upjañ munkapktamxa sas. Ukat warmix siw, janiw khitis, janiw khitis, ukat Tatitupï taqi jaqinakarux arkawachxänax. Ukatpï Tatit pachparakix parlänxa. Aunque jumax wachuq juch, aunque jumax jiwañamaw, pero nayax janiw, Tatit, nayas juchachañ purirksmat, Tatituw mä machaqa pacto lurt'i. Kuns lurt'ix Tatituxa? Uka machaq pacto kunasa? Taqpacha uka juchanakamax p'amp'achataxiw, qhispiyataxiw. Janirakiw juchanakamsa amtasxti sasaw säna. Nayax kunjamarak jumarusti condenarismasti. Nayax Tatitun wawapätwa sän Jesusax. Ukatpï janiw Tatitux amtasxit juchanakamatx sänwa. Uka pachparakiwa Tatitux sän, janirakiw nas juchanchksmati warmi sasina. Jumaxa q'umätawa, sarxam, jan mayampi juchachasxamti sasina. Jiwasanakax uka pachparaki, ukham ist'araktanwa, uka Tatitun arunakapsa. Nayraqatpach pacto, ukxa, janiw khitis purirkiti, taqpachaniw jiwapxaspa. Yaqha coloranak isthapitanakax jiwxañapaw ukhamänwa primer leyinxa. Pero jumanakax uk yatisinxa imapxasmati uka kamachinakxa. Khitis imaspax ukxa. Khitisa Tatituru wali suma uñjayasispax. Jumanakax Tatitur agradapxasmati, janiw khitisa. Pero primer pacto janiw khitisa Tatitur agradapt. Ukatpï Tatituxa wakichxänxa payïri pacto. Machaqa pacto. Kunjamsa. Kunatsa walja jaqipï sapxixa, ukapachxaw pachasipxiw walja jaqinakax. Kunjamarak q'umäxsnasti, sasi. Pero Tatitux kamsäns uka warmirux, jumax juchararätaw, pero Tatituw jumarux q'umächxtamx, Jesusaw juchanakam apxi, ukham saskänwa, uka pachparak jiwasanakar. Tatiturakiw jiwasanak tuqix jiwix, ukatxa, ukapach, ukhamarakipï. Jumax janit. Yaqhipanakax sapxix. Janit jumax juchachaskta. Janit jumax mä kutis k'ariskta. Janit jumaxa juchachaskta. Jumax sapxañamapï. Kunapachat nayax janiw jisksmat jumarux janiw juchachaskta sasina. Nayax jiwañaxänwa, juchachastwa, juchanit. Pero Tatituw naru q'umachitu, ukhamäñapaw. Tatituw, Jesucristo tuqiw naru q'umachitu. Kunapach taqi kuntix juchachasktanxa ukanakxa, aka qhipiri último urunakkamaw Tatitux q'umachxitu narux. Ukwa jiwasanakax iyawstanxa, ukhamaxaya, ukhamawa. Tatitux qillqantaw siwa, kawkharu qillqantax sisa, p'iqinakasaru, chuymanakasaru. Aka libro de Hebreos ukanxa, ullart'atanxa ichha alwax, ¿no ve? Aka libro de Hebreos. Aka libro de Hebreos. Sarakipï Tatitur arupanxa. Kunatix chiqaki uka arunakasinxa juchachasipkanixa ukkhaxa, janiw juk'amp sacrificio utjxiti juchanakasatxa. Jan ukasti taripäwi akiri jinaki qhipaxar jit'asinxa jumanakaxa, 17 ukxa ullart'apxarakismaw. Ukanx sarakipï Tatitu tuqipï jiwasanakaxa katuqtanxa, chuyma q'umachäwxa may kuti wiñayataki. Jiwasanakaxa q'umaxtanwa, chiqa jaqi, qullan jaqi ukhamaxtan, ukhampi Tatitux tukt'ayasistux jiwasanakarux. Ukapï mä pactoxa, kunsañch muni, panpachani tuqita, jaqinakata ukhama, maynitixa jan phuqkixa. Tatitux phuqipï, uka payïri pactonxa, yuqapa khithanisinxa, juchanakas q'al q'umachistux, pero ukpï qillqantix, jiwasanakan p'iqinakasaru, chuymanakasaru. Jumanakax uka pachparak. Jumanakax uk Tatitux qillqantata p'iqinakamanx ukax utjiti. Janipuniw amtasxät juchanakamatx, ni kuntix juchachasipkät ukanakats, ukham siw Tatitun arupax ukxa, ukapï qhipïri pactox, machaqa. Kawkhans ukax kirasixa? Yaqhipa memorizapxtapï jumanakax. Ullart'snati aka, akham siw Tatitun arunakapax 17nx. Janirakiw mayampi juchanakapatx amtasxäti, ni jan wali luratanakapatsa sasa. Ukhamapï kunapachatix juchanakax perdonatäxixa, janiw juk'ampi juchat ofrenda luqtañax wakisxiti. Ukax jumanakan p'iqinakamanxiti. Ukarki, akan p'iqinakamanxiti. Janipuniw juchanakamat amtasxät siwa Tatitux. Janiy kuna jucha lurapkäta ukanakatsa. Jumanakaxa juchanakanïsipktat janicha. Pero kunapachatix mä examen chursnaxa pantjasipxipï. Janipuniw. Tatitux jiskt'apxiristam jumanakaru. Jumanakax juchanïpxtati janiti sasa, mä examenjam churapxiristam. Kuns jumanakax, jumanakax sapxtapï, nayax juchanïtwa sasina. Pero Tatitux kamsisa, janiw mayampis amtasxät juchanakamat siw. Pero Tatitux jiskt'anipï, jumax juchanïtati, janich juchanïktax sasina. Kuns kutt'ayixa maynixa, ukapï wali askix. Tatitux uñjañpï munix chuymasx kunjam, yatiñpï munarakix juchanïtati, janich ukxa. Janiw juchanïkiti. Ukax chiqapï. Waljanirakipï ukhamxa. Aunque Tatitun arupax qillqataxchisa, pero walja jaqinakapï mayja amuyapxarakix. Turkakipapxiwa, janiwa kunati qillqata ukham iyawsapkiti. Akanxa qillqt'ataxipï Tatitun arupax. Jumanakax wali sumwa p'iqiru katuqapxta uka pachparakipï. Janiw Tatitux amtasxaniti juchanakaxatxa mayampisa sasina. Pero kawkhantixa aka kuna khitix lurt'ataxi ukhanxa janiw wastata juchanakatx utjxiti mä ofrenda sipï. Pero kunapachatix jumanakaxa jan suma chuymanakar katuqapkta ukhaxa, kamsas kutt'ayaptax mä respuestaxa. Yaqha kastpi kutt'ayapxaraktax respuesta, ¿no? Ukatpï wali ukanpï jumanakaxa chuymanakamxa uñantasipxañamax. Ukanxa Tatitux kamsaskistusa, janipuniw juchanakamat amtasxäti, janiw juchanak lurapkäta ukatsa. Ukpï iyawsapxañamax, ukpï qillqantapxañamarakix. Chuymanakasaruki Tatitux qillqanti. Kunjamsa, iyawsapxañamaw jumanakax. Iyawsaw tuqiw ukanakax katuqsa. Iyawsasawa jumanakax chuymanakaramas Tatitun arunakapxa qillqantapxasma. Ukhampi, ichhapi kutt'añanix. Sí, mä horaw faltaski, ¿no? Mä horapiw jan qarjapxamti jilanak. Uka wastati juchachasiñaxa, aka chiqa arunakap yatxasinxa, janiw utjxiti mayampi mä sacrificioxa, siw Tatitun arupa. Pero walja jaqinakapï, aunque yatkasinsa Tatitun arupxa, aunque Tatitu na layku jiwi ukxa, pero amuyuparupï yaqhip jaqinakax sartarakix. Amuyup tuqipï, janiw nax chiqakju. Nayax yatistwa amuyunakax. Jupanak pachparakipï ukham rechasix. Tatitun arunakapxa maysar, jupanakax parlarakipï, nax juchararät, sasina ukham, ¿no? Mä jani uka iwawsirinakaruxa, kunaw jutan sisa, mä juicio. Aka mä manq'antarakiniw aka mä fuego, ¿no? Khititixa p'akintki aka Moisesan kamachinakapxa mä testigonixa, pero jiwaniw si, pero kunja t'aqhisiwsa katuqanixa, aka Tatitun wilapa takisirixa. Khititixa Tatitun wawaparu takisinixa, ukawa, khititixa mä janiw q'umachkitut ukanakaxa kunjamänisa, ukham amuyirinakaxa, Gálatas libro, Gálatas, jaljapasti 5, jaljapasti 2, t'aqapasti 21, kamsisa ukanxa. Jikxatapxtati. Moisesan kamachinakap tuqitix katuqsnax salvacionxa, janiw kunatakis munksnat, Tatitun Jesusan wilapx, pero janiw ukhamäkiti. Janiwa, kunatsa Tatitux Jesusax jutpacha, kunats jiwpacha, ch'akatata cruzan, kunatsa. Walja jaqinakapï sapxarakix juchanïtwa sasin. P'amp'achitay sasin. Pero janiw yatipkit jupanakaxa, Khitinakatix takiski Tatitun wilapxa ukanakaxa, kunja t'aqhisawsa katuqapxani, aka alwatanxa, taqpach jilanaka, jumanakaxa, machaqa pactox kunasa, jiwasanakaxa q'umachtaxtanwa, jan jumanakaxa takisipxam Tatitun wilapxa, Tatitun wilapaw q'umachistu taqiniru, ukhamaxaya. Aka mä versículom liyt'asinwa tukuyxañäni. Aka Hebreos libro, jaljapasti 10, t'aqapasti. Aka último t'aqapasti 10, jaljapasti 30, ukat sipan janiw jiwasanakax qhipar kutiniriktanti, janirakiw t'unjatañan sarktansa, jan ukasti iyawsañaninakatan ukhamatwa almasax imasipxtanxa. Ukhamarakipi Tatitur mayisisanxa, Tatitu taqi kun yanapistuni jiwasanakaru. Aka iyawsaw tuqiwa sarantañäni. Ukhamasti qhispiyañäni, qawqhaniru, walja jaqinakaru, ¿no? Khitinakarusa qhispïsna. Taqpach aka Bolivia markpacharu. Qhispiyañ katuqapxañapaw. Tatitun arunakapa. Tatituwa walis bendicini. Akhakamwa sañäni, Tatitur maysiñäni. Dios Tatay, aka alwatanxa yuspagaranipxsmawa. Ist'apxaraktwa, kunjamtix Jesucristox aka warmirux sarakïna. Uka warmix yatirakïnwa aka leynakxa. Pero aunque yatkasinsa p'akintanwa uka kamachinakxa. Janiw jupax jiwañ munkarakïnti, pero uka amuyupa, uka aka janchin munañapwa jupax lurarakïnxa. Jupawa uka mundo ch'amanakapapi juparux atipjarakïnxa, ukatxa jan walinak lurana, ukatxa aka fariseo chachanakax apanipxän jupanakaru, juparu. Wal uka jaqinakax sutichapxäna, thuskatapxäna, ukatxa k'upjañ munapxän qalampi, Tatay. Pero aka leynak, Moisesan leynakap tuqixa jiwapxaniwa taqini ukham qillqt'ataskiwa, nanakax p'akintapxaraktpi ukan kamachinakapxa. Janiw phuqhapkti nanakasa, Tatay. Pero nanakaxa jiwañapxarakïnwa, Tatay. Akham walja jaqinakaw k'upjañ munapxarakïn uka warmirux. Pero Tatituw wal qhispiyañ munan uka warmiru. Pero uka nayraqatpachax Tatituxa uka jaqinakaruwa imarakïna, arup arsusina, taqi ukanakwa askicht'arakïna Tatituxa. Ukatxa uka jaqinakaxa chuymanakap uñantasisaw sarxapxäna, aunque jani kuskakïkansa. Ukatxa Tatitux sänwa, khititix jan juchanïki ukax k'upjapxam sasina, Tatay. Janirakiw nas puyrkti, ukhamar, nas ukhapachparakiw sarxirist utaxar. Ukatx kirasin uka Tatitumpi warmimpi, ukatxa khitis akhankaski, janiw khitisa jumar akusktamti, sas. Janit khitis kun, uka warmix sänwa, janiw khitis, Tatay, sasina. Ukatx Tatitux sarakïnwa, janiw nayasa jumarux condenksmati sasin. Ukatxa jupax yatiskarakïnwa, jupax jutaywa akapacharu jiwasar qhispiyiri, q'umachiri. Ukawa payiri pactox, Tatay. Ukwa katuqañxa munapxta, ukat Jesucristox juchanakax q'al cruzan apxatayna. Ukat aunque Tatitux yatiwa jupaxa, warmix juchachasiwa sasina. Tatituxa q'al juchanakas p'amp'achxistu. Ukawa Tatitun arunakapax. Ukawa taqpach aka arunakpï apañ munapxta aka taqpach markaru, Bolivia markanxa, taqi lugaranakaru. Jumax bendecimay taqi jilanak kullakanakaru. Aka thakiman arkir yuspagaranipxsmawa, ukham sasina, yuqaman sutipxaru, ukhamapanaya.